Añasmanta atuqmantawan. Huk p'unchay añasqa yarqaymanta purisharan. Hinaspa qunqaylla huk machu atuqqa hamuspa kay hinata nin: Yaw khumpay, imaraqtinmi llakisqa purishanki? Yachallawaq kay llaqtapin muchuy chayamun, chaymi llakisqa purishani. Ama llakikuychu, noqawan haku llaqtayman, chaypi allin aychata mikhusunchis. Hakupasyá wawqiy, purisun phawaylla. Karun purina, ichaqa sinchita purisunchis. Hinas atuqwa phawaylla purisqa. Añasqa sayk'usqallaña purisharan hinaspa nin, Wawqiy, ñataq karutaña hamunchis, maykamataq purisunchis? Atuqqa kutichin, Ñan chayasunña, ichaqa pisillañan chayanapaq kashan. Hinan sayk'usqa atuqpa llaqtanman chayanku, chaymi aychata yarqaymanta mañakun. Maypitaq aychari kashan, nishutan yarqawashan, nispa. Khumpay, aychataqa suyakunkin, nispa kutirichisqa atuqqa. Añasqa hukmanta tapullantaq, Maymantataq aychatari apamunki? Chaymi payqa kutichin, Haqay urqu muquta rikushankichu? Arí, khumpay. Anchi muqutan alayllata uywakuna muyunqa, chayllata qhawanki. Ichaqa wayqiy, noqapas sayk'usqan kashani, chaykama aswan puñurukusaqraq. Uywakuna hamuqtin rikch'arichiwanki, nispa nisqa. Chaynallamanmi añas qhawashallaqtin tarukaqa muyuramun. Kumpay, atuq, haqay muquta aycha muyuramun. Chaymi rikch'arispa payqa qhawarin hinaspa nin, Allin aychatayá mikhusunchis wawqiy, nispa. Hinan añasqa hukmanta chay urqu patata qhawapakullantaq, atuqtaq hukmanta puñuyakapullantaq. Qunqayllaman huk wakaqa muyumullantaq, hukmanta rikch'arichillantaq, Kumpay, aychan muyuramun. Payqa hatarispa phawarin wakaman. Hinan wakata qhawashaqtin hap'in, hinan wakaqa wiksanmanta waqrarparin, ch'unchulnintaraq urquriparin, añasqa khumpanta llakisqa qhawan wañu p'itishaqta. Waqayta qallarin, Khumpay, khumpay, imamaraqmi kay llaqtaykiman pusamuwaranki, nispa. Khaynata saqiwanaykipaq. Hinan añasqa qhata urayta llakisqa sapallan kunan p'unchaykama urqukunapi purikun. Chaymi kay atuqmanta, añasmantawan willakuy, wawqiy panay, sichus aschatawan cuentochata willakuychakunata yachayta munanki chayqa qatirimayku tupakunanchiskama.